Jaya Radha Madhava Kunja Vihari Jaya Radha Madhava Kunja Vihari Jaya Gopi Jaya Bharata Vivaradari Jaya Gopi Jaya Bharata Vivaradari Yashodanandana Vrajanarangana Yashodanandana Vrajanarangana Yamunatira Vanachari Jaya Radha Madhava Kunja Vihari Jaya Radha Madhava Kunja Vihari Jaya Gopinana Bharava Vivaradari Jaya Gopinana Bharava Vivaradari Yashodanandana Vrajanarangana Yashodanandana Vrajanarangana Yamunatira Vanachari Yamunatira Vanachari Hare Krishna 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 Hare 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 Rama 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 Hare Hare Haribo Hare Krishna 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 Hare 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 Rama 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 Hare Hare Bolo Hare Krishna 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 Hare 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 Rama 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 Hare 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 Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare.
Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Nitya Gora Hari Bo, Hari Bo, Hari Bo, Nitya Gora Hari Bo. Jaya Jaya Prabhupada, Prabhupada, Jaya Jaya Prabhupada. Jaya Sankirtan Ki, Nitai Gora Brahmanande, Hari Hari Bo. Hare Krishna. Hare Krishna. Welcome everyone. 皆さん、 Nice to see you. 皆さんようこそいらっしゃいました。皆さんにお会いできて嬉しいです。バカバディギター。あ、英語のバカバディギター。はい、コンタクト。 I can use my phone. Maybe. あ Oh, maybe. 必要ならない。いらない。大丈夫。自分の携帯を使う。You need a stand? No, No. it's okay. Or I can use my phone maybe. Sure. Bhagavad Gita. Okay. Om Namo Bhagavate Vasudevaya. Om Namo Bhagavate Vasudevaya. Om Namo Bhagavate Vasudevaya. Srimad Bhagavad Gita ki jai. So, dear devotees, we will speak on 14th chapter of Bhagavad Gita, text 4. 14章の4節です。14 chapter 4, right? Chapter 14, text 4. 14の4。 Okay. So if you have the Sanskrit in front of you, you can sing after me, サンスクリット語の本がある方は or you will be able to hear and just repeat. 僕のことにリピートしてください。 Okay. Sarva Yonishu Kaunteya Sarva Yonishu Kaunteya Murtayaha Sambhavantiyaha Murtayaha Sambhavantiyaha Desham Brahma Mahatyonir Tasya Brahma Mahatyoni Asam Brahma Mahatyonir Tasya Brahma Mahatyoni Aham Bija Pradapita Aham Vichapradapita Sarva Yonishu Kaunteya Sarva Yonishu Kaunteya Murtayaha Sambhavantiyaha Murtayaha Sambhavantiyaha Desham Brahma Mahatyonir Tasya Brahma Mahatyoni Sorry. Tasam Brahma Mahatyonir Tasya Brahma Mahatyoni Aham Bija Pradapita. Aham Vichapradapita Last time. Sarva Yonishu Kaunteya Sarva Yonishu Kaunteya
Murtayaha Sambhavantiyaha Tasam Brahma Mahadionir Aham Vija Pradapita. One lady and one gentleman first and one lady. See? Sarvayonishu Kaunteya Sarvayonishu Kaunteya Murtaya Sambhavantiya Tasam Brahma Mahadyoni Aham Bija Pradapita. Okay, since you got the books, another gentleman can chant. 14:4. Chapter 14, text 4. Sakamoto-san, did you find it? 14. Okay. Yeah, let him chant. Sarvayonishu Kaunteya Murtayaha Sambhavantiyaha Tasam Brahma Mahadyoni Aham Bija Pradapita. Sakamoto-san. Sarvayonishu. Oh, sorry. Try again. Sarvayonishu Kaunteya Sarvayonishu Kaunteya Murtayaha Sambhavantiyaha Tasam Brahma Mahadyoni Aham Yoni Pradapita. Aham Vija Pradapita. Okay, one last gentleman. Maybe this. Okay. Sarvayonishu Kaunteya Murtaya Sambhavantiyaha Tasam Brahma Mahadyoni Aham Bija Pradapita. Ladies. Sarvayonishu Kaunteya Murtaya Sambhavantiyaha Tasam Brahma Mahadyoni Aham Bija Pradapita. Hare Krishna. Mohini. Sarvayonishu Kaunteya Murtaya Sambhavantiyaha Tasam Brahma Mahadyoni Bija Pradapita. Aham Vija Pradapita. Mohini. Sarvayonishu Kaunteya Murtaya Tasam Brahma Mahadyoni Aham Vija Pradapita. You like to try? You want to try?
めてきた。スバヨニサンテガテヤ。サバヨニシュカウテヤ。サンババンティヤ。ムッタヤサンババンティヤ。タサンブラママハヨニ。アハンビジャプラダピタ。So you all becoming Sanskrit scholars. みんなサンスクリットの学者の方になりました。Okay, translation and purport. 翻訳と解説します。Okay, please try to listen carefully now. よく聞いてください。It should be understood that all species of life, O son of Kunti, are made possible by birth in this material nature, and that I am the seed-giving father. クンティの子よ、多種多様な生命体はすべて物質自然に誕生することにより生前可能になったのだが、その種を与える父は私であると知れ。Okay. Now there is a short purport by Srila Prabhupada. 短い解説がプラパーダによってあります。In this verse, it is clearly explained that the Supreme Personality of Godhead, Krishna, is the original father of all living entities. 解説読みます。この説ではバガバーンでいらっしゃるクリシュナが全生命体の根源の父であることを言明されている。生命体は物質自然と精神自然が結合したものである。こうした生命体はJai Shri Radha Govinda ki, Jagannath Subhadra Baladev ki, Shri Gaur Nitai ki, Gaur Premanande. Okay. Let's focus your mind, all of you. I'll read from the beginning. In this verse, it is clearly explained that the Supreme Personality of Godhead, Krishna, is the original father of all living entities. この説ではバガバーンでいらっしゃるクリシュナが全生命体の根源の父であることを言明されている。The living entities are combinations of the material nature and the spiritual nature. 生命体は物質自然と精神自然が結合したものである。Such living entities are seen only on this planet. Sorry, not only on this planet, but on every planet, even on the highest where Brahma is situated. こうした生命体はこの地球だけではなく、どの惑星にも存在し、ブラフマが住んでいる最高惑星にさえも存在している。Everywhere there are living entities. Within the earth there are living entities. Even within water and within fire. どこにも生命体は存在しているのである。地中、水中、火中にさえも生命体はいる。All these appearances are due to the mother material nature and Krishna's seed-giving process. これらすべての生命体は母なる物質自然にクリシュナが種をお与えになったことにより出現した。The material world is impregnated with living entities who come out in various forms at the time of creation, according to their past deeds. 物質界は生命体を受胎して、その結果、生命体が過去の活動に応じて、創造の時にさまざまな形態で現出するというのがこの説の、要旨である。Om Agiranti Mirandasya Giranjana Salakaya Chakshurnitam Hena Tasmai Shri Gurave Namaha Shri Chaitanya Manavistam Stapitam Ena Bhutale Swayam Upakatam Dadati Swaha Padantikam He Krishna Karuna Sindhu Dinabandhu Jagatpate Gopesha Gopika Kanta Radha Kanta Namostute Tapta Kanchana Gorangi Radhe Vrindavaneshwari Vishabhanu Sute Devi Pranamami Hari Priye Panchakapa Purvascha Kripa Sindhu Devacha Patitanam Pavebhyo Vaishnavyo Namo Namaha
Jai Shri Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Shri Advaita Gadadhara Shivasari Gaura Bhakta Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Hare Rama, Rama Rama. So Bhagavad Gita actually is a science book. バガバットギーターは科学の本です。It's a leadership book and a love book at the same time. そして愛の本でもあります。The science of Bhagavad Gita deals with the material world and also with the science of self-realization. バガバットギーターは科学の本なんですが、同時に物質についても、物質界についても書かれていて、セルフリアザイゼーション、自分自身を知るということについても書かれています。Bhagavad Gita is a leadership book because Arjuna represents the perfect leader. バガバットギーターはリーダーシップの本です。なぜなら、Arjuna represents the perfect leader. アルジュナが完璧なリーダーだったということが、バガバットギーターがリーダーシップの本ということを証明しています。What is a perfect leader? 完璧なリーダーとはどんな人でしょう？ One who is leading others somewhere. What is a leader? One who is leading others somewhere is a leader. リーダーというのは誰かをどこかへ連れていくという人です。Yeah. So why Arjuna is accepted as a perfect leader? ではどうしてアルジュナがその完璧なリーダーだったのでしょうか？ Because by his example, he surrendered to Krishna. He's showing us how he's leading us also to surrender to Krishna. That's why he's the perfect leader. アルジュナが完璧なリーダーなのはクリシュナに前面に置いてこうフォローしていったからです。だから彼が完璧なリーダーとして現れています。And Bhagavad Gita is also a love book. そしてバガバットギーターというのは愛の本です。It's the love between the guru and the disciple. それはグルと弟子の間の愛の本です。It's the love between two friends, Krishna and Arjuna. それはクリシュナとアルジュナの2人の友達友情の愛の本でもあります。And it's the love of God with the living beings, with all living beings. それは神と全生命体の愛の本でもあります。So, why God love beings? どうして神はすべての生命体を愛しているのでしょうか？ It is answered in this verse. その答えがここの説に書かれています。It says that he is the original seed-giving father of all living beings. それは彼がすべての源の根源だからです。So, a good father, he loves his children. この素敵なお父さんが子供を愛しているということです。Good mother, she loves her children. 良いお母さんは子供を愛しているということです。So, how can we understand this statement of Krishna that he is the seed-giving father? どうしてクリシュナがそのすべての種をまいたということがわかるのでしょうか？ We have to become very analytical. Very analytical means to examine very carefully reality. 私たちはこの真実をわからないといけない。類推ですか？わかるってことですよね。よく気づくとか。To analyze. すべて細かく分かっていかなければなりません。Intelligent people don't just believe something.
賢い人はただ純粋に信じるということはしません。 They want to examine something very carefully before they consider it something worth accepting. 賢い人はまずそれをテストしてみて、本当にそれが本当なのかということをじっくり研究してみます。So many times people, if you ask them, why do you believe in something? They cannot explain. 人にどうしてそれを信じることができるのって言ったときに、They cannot explain. If you ask them, why do you believe in something? They cannot. 説明ができないからです。Sometimes they will believe in something because sentimentally they believe in something because they like some person, maybe from their family, grandmother, grandfather, and the grandmother, grandfather believes in something, and then the child or the grandchild also believes the same thing because of this relationship. それは人との関係で、例えばおばあちゃんが信じてるからといったそういった理由で、センチメンタルな理由によって信じてるだけだったりすることがあります。And if you ask them really, why do you believe what your grandmother is believing or what your father is believing, they cannot really defend their argument. で、どうしてじゃあそのおばあちゃんが信じてることを信じてるのって言われたときにうまく説明することができる。So spirituality is a science. なので精神性というのは科学です。It's not some belief. それはただの信じるということではありませ Krishna ん。 never says in Bhagavad Gita, believe in me. クリシュナがバガバットギーターで私を信じてとは決して言っていません。 He never says, Arjuna, believe in me. アルジュナは僕を信じてそのことは言っ Do て you いませ believe ん。 in Krishna? あなたはクリシュナのことは信じてますか？ If it's about clear understanding that Krishna exists. それは信じるのではなく、完全に理解すること、クリシュナがいるということは完全に理解するこ At least philosophically, first we should understand that Krishna exists. と。なので、最低でも哲学的にクリシュナがいるということを理解する必要があります。 And then by practicing Bhakti Yoga, we will realize that practically, not by practicing Bhakti Yoga, we will directly realize Krishna exists. バクティヨガを練習すればするほど、クリシュナがいるということが理解できるようになってきます。 So first, theoretically, we have to realize something. Theoretically, theoretical. Theoretical means intellectually we have to understand something. それがあることによって反応で理解していくことが大切になっています。 And then when we practice spiritual life, then we will realize directly そし by て experience. スピリチュアルライフというのを練習することによって実体して自分で感じてクリシュナがいるというのを分かってくるようになってきます。 So why should we believe that Krishna is the seed-giving father of all living beings? What is our argument? どうしてその種を与えたのがクリシュナなんでしょうか？ Maybe because Prabhupada said. Someone say, well, Prabhupada said, then I accept. それはもしかしてプラパーダが言ったから、じゃあプラパーダが言ったからそうなんだねっていうことになってるかもしれません。 So that's fine. We can accept そ the れもいい words. かもしれないです。 We can accept the words of an acharya. ファンダーチャリア作ってくれた人、グル、プラパーダが言ったことを信じるっていうのは、それはいいですね。 But still, we have to come to our own analysis, our own conclusion. しかし、私たちは自分自身で、なんでかっていうのを分かっている必要があります。 Otherwise, it's called blind faith. そうでないと、ブラインドフェイス、ブライド見えない、真実が見えてないのと同じ。 Believing in something without understanding it is blind faith. きちんと理解しないで分かっているというのは、ブラインドフェイスと言います。 So spiritual life is scientific. It's about being analytical to understand.
なので、精神的世界というのは科学なんです。Otherwise, if we are not intellectually understanding, we can be very easily convinced into something else. それを精神的にきちんと理解していないと、間違った方法、違う考えにとらわれてしまいます。Especially if we have some difficulties in life, some problems in life, and someone comes and says, "Why do you believe in Krishna? Look how many problems you have. Just come and believe in Shiva or something else. Everything will be fine." Then easily you can be swayed away. なので、人生で困難になっていたときに、クリシュナ信じてるのにうまくいってないじゃないか。じゃあ、クリシュナじゃなくてシーバを信じればいいんじゃないかって言われたときにきちんとした答えを持っている必要がありますね。So, but if one has a deep intellectual understanding, be misdirected by other people. それなので、そのきちんとした知識を心の奥底から分かっていれば、そういった質問に言われた時も、あれそうかな、シバだっけなって思わないで、ちゃんとクリシュナだっていう答えをその人に伝えることができるよ。So this evening I'm going to encourage you all to become more analytical, to approach the process of Bhakti Yoga more intellectually. なので、私はここで皆さんがもっとそのバクチヨガというのを理解するような手助けをしたいと思います。Because I know you will become stronger spiritually in that way, and you can help others become stronger spiritually. そうすると、あなた自身が強くなり、周りの人にもその強い決意というか、ハートで接することができるからです。Okay, why should we accept Krishna as the seed-giving father? さて、じゃあ、その種を与えたのはクリシュナとどうやって理解しましょうか？ What arguments are there? Because Bhagavad Gita is saying, どんな意見ありますか？バガバットギーターが言ってるからですか？ so we have to come to an actual conclusion. なので、私たち自身の答えを持ちましょう。And then we'll have faith in Bhagavad Gita in a true sense. そして、信念をバガットギーターと結んでいきましょう。How do we make some investigation? Investigation. Research. 根拠を持っていきましょう。根拠を見つけましょう。どうやって根拠を見つけますか？ Or research. はい。根拠を見つけましょう。It's very simple. We need to look at what are the options for existence. What are the options for us being here? それ簡単です。なんで私たちがここにいるのかということを考えてみましょう。Like there's the scientists. They say we're here because of some explosion. Accidentally, we appeared. 科学者たちはビッグバンが爆発して私たちがここにポーンとできたと言います。There is the religious people. There are religious people who say that God created us and that's why we're here. 宗教的な人たちは神が作ったから私たちがいると言います。And then there may be people who say, actually this world doesn't exist, it's all a dream. ある人たちは本当は実在しないでこれすべて夢かもって言います。So and then some others will say, like our book will say, Bhagavad Gita will say, you're eternal living being. で、バガバットギーターは私たちは永遠のものだからと言います。And then which one of all these options is true? どれも本当のことですね。So we have to think through all of them. なので、一つ一つ私たちは考えてみる必要があります。So let's look at first the atheistic science. 最初にこの科学者たちが言っていることについて考えてみましょ They say everything was a big bang. It's an accident. There is no God.
彼らは全てはビッグバンのせいで神などいないと言っています。Said this. どうやって私たちはこれを認めましょうか？ Or why should we reject this? どうやって私たちはこれが違うと言えるでしょうか？ Argument to accept or reject. これをいいというのも違うというのもそれなりの意見が必要になってきます。So if we look at the theory of the Big Bang, we understand that whenever there is an explosion, after the explosion there is destruction generally, not creation. 爆発があった後は創造じゃなくて破壊がありますよね。So I've never seen someone explode in something and then after that something structure is being created from the explosion. で僕は何か誰かが爆発させた後になんか新しいものが作られたなんて見たことありません。And then we see that we have laws of physics that are fine-tuned for life. Fine-tuned for life. For life, physical laws that are fine-tuned for life. That are so fine-tuned that life can exist. I don't get what fine-tuned. Fine-tuned to tune something nicely. Like a radio, you tune it. Yeah. Fine-tuned, precision. Oh, can you say that again? So, Mm. so there are laws, physical laws that exist in the world, and they are 物質 fine-tuned. 的な質があります。 Okay. ゼータの法則ですか？物理の法則？法則のこと。 There are laws, physical laws. Okay. Physical. Laws of physics. Laws of physics. Physics って Newton's law. In Japan, you don't study physics. You don't know what the word physics. Me. 物理学。物理。Oh, sorry. That's Newton's law. 物理。私が苦手なとこ You ろで got す。 the word now. So there is a laws of physics that are fine-tuned. Fine-tuned means very precisely put. 物理の法則があるんですね。きっと。で、 Okay. チューンしていく、こう、合わせていく。そう狙ったものがあるはずだっていう、うん、そういう変化の変化を変化を偶然じゃないっていうことを今証明してるんだから、何か狙ってチューンしたということはそこで物理の法則できちんと狙っていくってことをやってるんじゃないかってことです。すいません、物理が苦手だった。I'm sending you all back to school. みんな学校に戻った。Sorry, I didn't say this. I was thinking. I thought. Anyways, we have to learn, study Bhagavad Gita in that way. So I'm sorry for being difficult on you, but I want you to learn nicely. こっちの物理の頭でもバガバットギターをしていく必要があるので、こういう話もしていきます。So there are physical laws that are fine-tuned for life, for existence of life. なので、物理の法則がありまして、その物理の法則っていうのは、チューニングして合わせていって物事を発見していくというやり方があります。This immediately indicates that there should be consciousness behind this fine-tuning. そのきちんと合わせることによって意識というのがそこにあるというのを発見することが Can't be just some accident or some explosion responsible for this fine-tuning. それは偶然に何かができたわけではなく、きちんとチューニングしたからそこに何かがあるはずです。偶然ではないということです。Yeah, there are many other arguments that defeat atheism. 他にもこういったようにただビッグバンでできたっていうののそれをなぜそうじゃないかという意見がたくさんあります。I'll share just one more with you. もう一つシェアしていきましょう。Good example. I hope you know the word biology. 物理学です。生物。Oh my God, sorry. 生物学。本当に無理です。助けてください。So biology shows, if you study the body, it shows extreme complexity within the body.
What you say for me? すごいとても複雑。生物学的に。にはとても複雑構です。造。 So the complexity is information, complex information exists within the human body or the biological body. There is a complex information in the biological bodies. 人間の体にはとても複雑なインフォメーションで作り上げられています。So we have organs. We have organs. organs があります。organs っていうのは原子、元になるもの。Japanese. 何でしたっけ？ Organ. The heart is a organ. 有機物。有機物ですか？あ、その内臓、有機。心臓。organs. You have organs, okay? 組織。臓器。 You have organs. Fine. Yeah, The organs. Yeah. あ、内臓。内臓です。そうそうそう。 So the organs are made of. Actually, the organs are made of tissue. Tissue. What is tissue? 忘れた。細胞。cells っていうのは細胞。その内臓、体っていうのは、この細胞とか、この辺の言葉忘れちゃったんですけど、こういう分子とか、そういうのが出て It's tissue. ないのティッシュ。This? 組織の Not that. 組織。組織。 Yeah, it's tissue that is producing the organ, and then from the tissue comes It's like cell, right? the cells. あ、cells ね。なので、細胞細胞がですね組織を。作って、組織が臓器を作る。And then from the cells are created by proteins. 細胞はプロテインからできています。タンパク質。 And the proteins are made of amino acids. アミノプロテイ酸。ンはアミノ酸合ってるアミノアシドはからです。 Are you okay, Hol? The biology class today, okay? So then the amino acids produced by the information in the DNA. は DNA のインフォメーションで作られています。 So in the DNA, there are molecules in varieties of ways. DNA はmolecules。 Molecule. モレキュール。カタカナで覚えていきましょう。モレキュールでできています。分子。分子。 Who said that? Very good. Thank you. Support me, Translate, everyone. please. Give her a red dot. All others black dot. 彼女が赤丸をね、他の人たち黒丸です。 So molecules. 分子。分子です。 So these molecules combining in a very, very specific way. この分子はきちん Specific, と、strict way. きちんと、 Strict way. きちんとです。できてます。きちんとした形で作られています。 If you get a text, like in a book, you got sentences. 本を見ると文章が書かれていますよね。 So you get, if you have an alphabet, okay. How many letters is the Japanese alphabet? このひらがなっていうのはいくつありますか？ 50. Okay. So these are, you got 50 letters in the Japanese language, okay? 日本語のひらがな、カタカナ足してないですね。ひらがなが50ありますね。 So you can combine them in a different way to produce words. なのでこの50音からいろいろ組み合わせて言葉を作ります。 And then when you put different words next to each other, you create sentences. で、それを一つずつ合わせていくと文章を作れますね。
So in the same way, 同じように、 the DNA, they produce what is called codons. Codon is it's a technical term, codon. なので、DNA の中ににある分子は、そういった同じようなシステムでコドンというものを作ります。So codons are the words of the molecules in the DNA. というのは、DNA の中にある分子です。And when you put many different codons next to one another, you create sentences. で、そのコドンの中のものを合わせると、文章を作ることができます。So this information is responsible for the production of amino acids. そしてその文章がアミノ酸を作り出します。And then the amino acids also combine in a very strict way. 20 or 30 of them produce one protein. 20 or 30 amino acids produce one protein. そして20個から30個のアミノ酸がプロテインを作ります。Produce the cell, etc. So everything, all of these complexities because of very still information. なので、こういった細かい、何ができるんでしたっけ？ So you got it? No. Very strict mathematical information. きちんとな精密に作られた、数学的な物質が作られます。Yes. So how can strict mathematical information appear by accident? その複雑な数学的なものがどうして偶然的に作ることが起こるんでしょうか？ Just like how can a book valuable book with wonderful stories appear by accident? どうやったらその価値のある素晴らしい本が一瞬にしてできるんでしょうか？たまたまできてしまう。たまたまできちゃうんです。If you just throw letters randomly on a page, if you type letters randomly, you will never get any meaningful text. このことひらがなをポイッと投げて、それがパラパラってなって素晴らしいものはできませんよね。And if there is a meaningful text, and if you try to remove some of the letters randomly, without any thought, you will destroy the text, you will destroy the information. 考えなしにそこの本にある文章の一文字とかをね、消してしまうと意味はわからないものができますよね。So all of these things indicate intelligence. なのでこういうのはきちんとしたインテリジェンス、知性によってできています。So we understand that behind the creation of this world must be some intelligence. なので、ここにあるすべてのできているもの、クリエーションのものは知性をもとにできていると言えるのです。Because nature itself indicates complexity. Nature itself is very complex, and that complexity indicates intelligence. Nature is complex, and that complexity indicates intelligence. ここにある、Nature is complex. 自然のものは複雑なものの組み合わせによりできていて、その複雑な組み合わせによって知性が出る。Okay. So we come to the conclusion that there is an intelligence behind.なので、すべての裏バックには知性があるということです。Now, who is that intelligence? What is that intelligence behind? その知性、裏に潜んでいる知性とは何でしょう？ So we've got many options. We've got Krishna, we've got Allah, we've got Jehovah, Yahweh, so many different things, so many ideas people have. なので、その裏にはクリシュナだったり、アラーだったり、デオラだったり、そういったものがありますね。You've got Shiva. シヴァもいるかもしれないですね。You've got Vishnu, ビシュナがいるかもしれない。 Narayan,
who of all these names is actually God? こういった名前はすべて神の名前です。So then you have to do a theological research. Theology means to study religions. Comparative religion. なので、それを伝えるときには他の宗教のことにも理解して伝えていかなければいけません。一つだけでは説明がうまくできないですね。And if you have studied different religious texts, scriptures, 他の宗教の聖書を勉強したので、you will get a feel of what they say. そしたら彼らが何を伝えていようとしているのかがわかります。And then, if you're studying religious scriptures, then you also have to study the Bhagavad Gita or Prabhupada's books as well. 宗教の本を勉強するということは、バガバットギーターやプラパーダが書いた本を勉強するということです、ね。And make a comparative study. 比較して勉強していくのがいいと思います。And what will you find if you do this? That in Prabhupada's books you have the greatest information about the Supreme Person. そうすると、プラパードの方には、至上主について素晴らしくよく書けた内容を見つけることができる。And also what will you find is that Prabhupada doesn't reject the other spiritual books. そしてプラパーダは他の精神的な本を拒否したりはしていません。And that makes sense because if there is a God, he should be communicating with people in different ways, not just in one way. なぜなら、それを読むと、他の人とはいいコミュニケーションをしなければいけない。いろんな方法で。Not just in one way. 一つだけの方法で。Sometimes people say, if there is a God, why didn't he create one religion only? 人は言います。じゃあ神が作ったならどうして宗教が一つだけにしなかったの？ Why there are so many religions and we're so confused which one is the right one? 今宗教がたくさんありすぎてとっても分かりづらいです。He is the person who, for me, answered this question in the best way. 僕にとってプラパーダはこの質問を、一番よく分かりやすく答えた人です。Prabhupada said, there is only one religion. プラパーダはそこには一つだけ宗教があると言いました。And he didn't say it's my religion. それは僕の宗教だとは言いませんで He した。said, there is only one religion, the religion of love of God. 宗教は一つだけで、それは神への愛だと言いました。Religion, another word for religion is yoga. 宗教の他の言い方はヨガと言います。Yoga means to connect with the source. ヨガというのは、源とつながるという意味です。And the word religion is a Latin word from Latin language. Religion という言葉は、ラテン語から発祥されています。And religio means to reconnect with God. Religion というのは、reconnect、connect、もう一度つながるという意味です。The same meaning with yoga. というのは、ヨガというのと同じ意味です。So yoga is actually religion. ヨガというのは宗教ということ And です。 religion is yoga. で、宗教というのはヨガです。If it's practiced properly. もしもきちんとした方法で練習することができるのである。So Prabhupada's answer was there is only one religion, the religion of love of God. なので、プラパーダは宗教は一つだけと言いました。それは神への愛です。How you going to call him, that is up to you. You've got a choice. But there is a supreme being and we are all his servants. それは何を考えるかはそれはあなたによるんですが、至上主がいて、忘れちゃった。We are all his servants. 至上主がいて、私たちはみんな彼の召使いです。So in every tradition we see that message is there, that we are the servants of the Supreme. どの本にも私たちは至上主の召使いだということが書かれています。
So in that way we understand there is resonance, there is similarity between all the texts. なので、他の宗教の本と照らし合わせても、似たようなことが書かれていることを発見することができる。 And if one is really a devotee of God, he will not disrespect someone who worships God in a different way. もしもあなたが神を信じているのであれば、他の書かれ方をしていても、それをけなしたり、非難したりすることはないでしょう。 If someone is violent towards the different, if someone is offensive towards the different, that means he's not actually a devotee of God. もしも他の宗教の方に対してとっても暴力的だったり、攻撃的に言う人は、神へのディボーション、奉仕の気持ちが少ないということですね。So, just to give you one example, 一つ例を挙げてみます。how we can find devotion within different traditions, actually. 他の伝統によっての伝統においての奉仕の仕方をちょっと見てみましょう。For example, Prabhupada said that Jesus is a pure devotee of God. プラパーダ言いました。ジーザスでいいですか？ Yes. イエスさんは、なんだっけ？ He's a pure devotee. ピュアディボティです。ピュア、純粋なディボティ。He sacrificed his life to spread God consciousness. 彼は自分の人生をかけて神を広めようとしました。If someone is a real devotee of God, he will be ready to take the risk to help others to understand God. If someone is a devotee, he's ready to take the risk so that others can understand God. もしもその人が完全なるディボティであるなら、危険な目に遭っていても、他の人のためにできます。So here in this verse, Krishna is saying, I am the seed-giving father of all living beings. なので、クリシュナはこの本で、私がすべての命の種をまいたものだと言っています。So why would we accept exactly Krishna to be the seed-giving father? では、どうしてクリシュナがその種をまいた人と言えるでしょうか？ If we study the whole Bhagavad Gita, we will see that the knowledge that Krishna is giving there is the most detailed knowledge that is found within all the. なぜなら、このバガバットギターを読むと、その知識、言っていることがとっても細かくここの本に書かれているからです。他の本と比べて。Detailed information. If someone is given the most detailed information, he cannot just cheat that he's God. He's given so much amazing detail. He cannot just give so much amazing detail and then cheat, I'm God. So it doesn't make sense. なので、この本には本当に細かくクリシュナが神だということについて書かれているので、to lie. 騙せない。She's an honest person. She doesn't know what is the word lie. 彼女はすごく誠実な人なんで、そういう言葉を知りません。So, okay. Krishna is giving the greatest information about the world and about the spiritual world. Therefore, we know that this greatest information can only be given by God. なので、この本の中には、この世界のことについて、物質的世界のことについて、そして精神的世界についてと詳しく書かれているので、This great information can only be given by God.
そんなに詳しい情報はわからないことだということが理解できると思います。So in that way, we understand, at least theoretically, he's a good candidate to be God. Because he's given. 候補者。なので、これほど詳しく書かれているので、クリシュナが、神だという候補に挙げられるんではないでしょう At か。 least theoretically, we accept this great information is given there. もしかしてクリシュナが神なんじゃないですか。なぜならここに書かれていること、こんなにも詳しく書いてあるから。So you're coming to some logical conclusion why you think Krishna is God. そういったことによって論理的にクリシュナが神ということを伝えることができます。 Because you never found any more clear information about this world and about the spiritual world anywhere else except in Bhagavad Gita. バガバットギータ以外にこの世界とスピリチュアルワールドについて詳しく書かれている本は存在しないのです。So then at least theoretically you begin to think maybe Krishna is God. I have that faith. なので、クリシュナがやっぱり神なんじゃないかという信念というものが芽生えてきます。But our process doesn't end there. Our process doesn't end there with the theoretical belief, with the theoretical conclusion. The process doesn't end there. はい、 It doesn't end there. こういう哲学的な方法だけで終わるんではありません。このクリシュナ意識は説明の仕方としてもっと他にいっぱいあります。他にもいっぱいあります。 That's just the 他の beginning. 人に言うんですかね。というThat's just the beginning. これは初めだけで他にもいろいろ説明できるんですが、 So what follows? では何がその後に続いてくるでしょう。 It follows the scientific practice. それは科学的な鍛錬、実践がついてきます。Research. 調べていくこと。 An experiment. You perform an experiment. そして経験を積んでいく。実験をしやっていく、体験して分かっていくということです。You apply Krishna's teachings, and then you see that you get results. そのクリシュナの教えに沿っていくと、結果がどんどん分かっていく。 And basically, in that way, you will understand not only theoretically that Krishna is God, but practically you will understand by applying. それにこのクリシュナが与えてくれることをやっていくということによって、クリシュナを理解していくことを深めていくことができ By ます。 applying the teachings, Yes. okay, you will understand practically that Krishna is God. 実践的にクリシュナが理解していきます。 So therefore, Bhagavad Gita is a science book. It's not some belief, some kind of a believer book, you know. なので、バガバットギーターは科学的な本と言えます。ただの信じられる本。It's a leadership book そしてこれはリーダーシップの本なんです。 because it teaches us how Arjuna teaches us how to go to Krishna. Actually, he's leading us to Krishna. アルジュナが私たちをクリシュナへと導いてくれているので、なのでこれはリーダーシップの本と言い A ます。 perfect leader is someone who is leading you to the spiritual world, back to Godhead. That is a perfect leader. パーフェクトな完璧なリーダーというのは、あなたをスピリチュアルワールドへ戻してくれる存在のことです。 Because Arjuna took shelter of Krishna, he is the example of a perfect leader. アルジュナがクリシュナからシェルター、保護をもらったので、 He's a perfect example なので彼が完璧な例 of a leader. になった、リーダーの例となったわけです。 And the final point, Bhagavad Gita is a love book 最後にですが、バガバットギーターは愛の本です。 because it is teaching the love between the guru and the disciple. なぜなら、これは弟子とグルと弟子についての愛が書かれているから。 And also it's teaching the love between
the two friends, Krishna and Arjuna. そして2人の友達アルジュナとクリシュナの愛について書かれた。 And 友 also, 情について書かれている。 and also the love of the Supreme Person, Krishna, for all living beings. そしてクリシュナ、至上主であるクリシュナがすべての生命体に対する愛の本でもあるからです。 Therefore, Bhagavad Gita is the compassion of Krishna, the compassionate message of Krishna. なので、バガバットギーターはクリシュナのコンパッション、思いやり。思いやりっていう Is the の本。 compassionate message of Krishna for our benefit. 私たちにとっていい方向に持っていってくれるクリシュナの思いやりの本なのです。 So in conclusion, we have to be very analytical, very intelligent. We should not accept anything just blindly. Something. なので私たちはただ何かを信じるということをするのではなく、きちんと学んで、そして知識を理解していくという方法を取っていきましょう。 So the last point is that sometimes scientists, modern scientists, they will criticize and they will say, you guys are religious believers. You're just believing. 現在の科学者たちは、あなたたちはただ信じてるだけでしょうって言います。 But when you tell him, can you show me how matter produces consciousness? そして私たちを聞いてみましょう。物質はどうやってできているのか。 He will say, we will show you in the future. He will say, we will show you in the future. 彼らは科学者たちは、それは今から未来で証明していきましょうと言います。 So we tell them, then you're also a believer then. そしたらあなたもただ信じてるだけじゃんって言えますよね。You believe that in the future you'll produce life by matter, by mixing matter, by この chemicals. 人たちは、科学者たちは将来それを物質が作られていることを証明するっていうのかな。どうするってことを言おうと言っているので、まだそれはね、実際には起こってないことなので、ただ信じている人たち。You'll produce consciousness by matter. You believe that you'll produce consciousness by matter, by chemicals in the future. You translate. 物質が意識でできている That っ is ていう a のもただの空想、ただちょっと信じてる。 So then we're 50-50. We are believers and they're believers. なので、これは50、50、50、半分半分。彼らも信じてる人たち、私たちも信じてる人。 But our belief is more logical than their belief. 彼らの Right. 私たちが持っている、私たちが信じていることは、彼らよりも、なんだ Okay, I'll repeat again. 論理的に信じ論理的、そうか。いろんなことが後ろに隠されているので、論理的に。 Did you say that our belief is more logical than their belief? 私たちの考えの方が少し彼らよりも論理的に作られるに思っている。Because why it is more logical, I already explained. 明日がなぜ私たちの方が We 論理的か。 understand that behind the complex information in the bodies, there must be intelligence. So that is logic. 複雑な細胞の前には、忘れちゃったな。肉体、複雑な構造をしている肉体のでき方は簡単にはできていない。知性が存在する。 Repeat nicely. 複雑な細胞ができている背面には、その知性というものが、そこに存在するから。Okay, so even I forgot what I said. I'm 2-year-old. You know, our logic is stronger. なので私たちの論理の方が少しだけ強いですね。And also, we don't end the logic, but we perform the experiment.
そして論理だけでは終わらないで、私たちはそれを実体験で証明していくことができます。And because this supreme conscious being exists, he reveals to us gradually through this experiment. なので、至上主がいることを私たちが体験していくことによって、その神が私たちの前に現れてくれて、それを理解することができるからです。So we don't hate people for their different beliefs. なので、私たちは他の考え方を嫌うということはしないし、しなくていい。忘れちゃった。Even if people have different beliefs, we don't hate them. もしも他の人たちが違う意見を持っていても別に嫌わないようにしましょう。But we don't do what they do. しかし私たちは彼らと同じようなことはしません。So this is the amazing goodness of Krishna consciousness that we don't hate anybody. なので、私たちのいいところ、とってもいいところは他の人たちを嫌わないというところです。Usually people, if someone thinks differently from them, they hate the other person. 普段はもしも違った意見を持っている人に対して嫌いになったりしますよね。But in Krishna consciousness, we don't have hatred. しかし、クリシュナ意識の中ではそうやって人を嫌いになるということは持ち合わせていません。We have compassion and we care about everyone. 私たちは周りの人たちを大切にするという気持ちを持っています。And that is the proof that what we are doing is actually real. That is the proof that what we are doing is real because it makes us compassionate. それが私たちがしていることの証拠となっています。Compassionate towards others. 他の人、周りの人たちを大切にするということ。Makes us respectful towards others. 周りにいる人たちを尊敬するということ。If we practiced something that was defective, then we would have been sectarian and offensive towards other people. Something defective, then we would have been offensive towards other people. Defective means something imperfect. 私たちがIf we practice something imperfect, then our behavior towards others would have been harsh. 私たちが Selfish. きちんと見つけていないと、周りの人に対してきちんとした態度を取れなくなる。その俗的になったり、セクタリアンってセクタリアンになる。Sectarian, selfish. 自分がすごくわがままな振る舞いをしたりとか、きちんとした信念を持ってないとそういうふうになってしまいます。So this is called mindfulness. We studied mindfulness. それがマインドフルネス。私たち一番最初に学びました。To be aware that the source of everything is called mindfulness. To be aware that the source of everything is a person is called mindfulness. To be aware that the source of everything is a person is called mindfulness. Source in everything is in person. The source of everything is a person is called mindfulness. マインドフルネスというのは、You're す all べて tired. の源が一つの中に入っている。人間の中に源が人間。すべてのものの中に源がある。それが人格的なものである。それが人格的なもの。ことがマインドフルネス。すべての魂の中に。Okay, I'll repeat again. When we understand that the source of everything is a person, that is called mindfulness. すべての人の中に源があるマインドフルネスです。What is mindfulness in Japanese? Now Japanese. Yeah. Mindful. To be mindful means to be thoughtful. 深くなるということですね。Yes. So Bhagavad Gita is a wonderful opportunity to become thoughtful. なので、バガバットギーターはその思慮深い人間になるために持ってこいの本です。Hare Krishna.
Srila Prabhupada ki, Shri Krishna Bhagavan ki, ISKCON Tokyo ki, ISKCON Japan ki, ISKCON worldwide ki, all the devotees of the Lord ki, Lord Premanande, Mataji ki. Thank you, dear devotees. I'm way over time, so if there is one question, I'll take briefly. I have one question. Yes. Correct me if I'm wrong. I've studied somewhere that this book should be read under spiritual guidance or a spiritual leader. Yes. Because if we try to read this book and to connect what you had said in the past with your own molds, then we might get molded, or if we may get confused. Yeah, we may take the interpretation our own way. Translate. didn't get his question. He said that Bhagavad Gita has to be studied with under the guidance of a spiritual master, otherwise we may get confused. 質問は、この本を学ぶときには、精神的指導者から教わる必要がありますかっていうことが。So the answer is yes. 答えはそうです。Yes. That's why Prabhupada he wrote purports so that we don't get confused. なぜなら、この本の中には、プラパーダが解説を書いています。プラパーダはなので、そのカーポと、解説を読むとよりよくわかるようになる。There are explanations below each verse of Krishna. There is an explanation. That's why it's safe to read. 解説が後に書かれているので、それをきちんと読むことっていうのが精神的指導者からの教えを聞くというのと一緒のことです。Thank you. Hare Krishna. Hare Krishna. Of course, it's good to have a living spiritual master also to teach you. そしてもちろんきちんと生きている精神的指導者につくというのはとても重要なことです。Hare Krishna. Thank you, dear devotees. Srila Prabhupada ki jai. Srimad Bhagavad Gita ki jai. Hare Krishna. Here is the Mahaprasada from Nitai Mayapur Chandra. Jai Shri Radha Govinda ki jai. Jagannath Subhadra Baladev ki jai. Shri Gaur Nitai ki jai. Srila Prabhupada ki jai. Jai Go Premanande. Shingere Bhagavan ki jai. Okay. Hare Krishna. I had this. ありがとうございました。